haosa ho se, Semang Pachong ho, chuteng le KSO lama, ateng le ajat jat, khosung le veng sunga youth ho ahin, tuni nikho a, hitabang nikho a hi, pan la khom ding le, nampi ngailut nau, vetsah dinga mi hijat che khom thei a i um jeh uvin phat pha eipeh uva Pathen ka thangvah in ahi. Tuni nikho hin, hiche NC Hills sunga cheng nam mite hi i tam pouvin, lhomcha ihiuvin, misimna i ven a ahi jongle, atoh lang tah bou ihiuvin. Neocha cha a kisihdoh a kikhentel a, pan la ding hi i lhom val jeng uvin. Hijeh chun hiche tabang hi, mihon i kah lah uva sagu ase jeh uva, hoikeiya i kou a beh det det na, i kailon le le pau hi, nop aha um val pon. Hiche deilouna a chu, nop louna jeh a hi, che khom ihiuvin, lunghang utin, kinao utin, kitom utin, kisem utin, tina ahipon. Mipi hin hitabang hi i lah uva um tahen. Tahsan chate ihiuvin, Pathen in mihem khat asem chu, thingkahom a kivodoh ahipon, pen le mom a kona ama chu custom culture nei hiding, pao le ham nei mi hiding, atenga ahile nam chonna khanna nei mi hidinga Pathen in eisem u ahin. Hiche chonnau hi imansah tenga ahile mihem kilamvai ji ahi. Hichun tuni nikho hin, hiche hi suhlamvai pi ding itiuva, eiho sanga state len len neiya, ahilou ahile mopohna vaipohna, vaihopna len len nei ho hin, hiche i identity u hi apong a changa suhmang thei ahilou jeh in, khat le ni a hi huhdoh a, ol ol a geh mang banga, ateng le ajungpi kaldoh a puhluh ding hi miching ho lungtup ahin. Hijeh chun hiti tabang hi ilah uva um tahen. Ikivaihopnauva asangpen Kuki Inpi Assam ahin, tuni nikho hin i oimo pouvin, chate hi akiphin bou ihiuvin. Kivaihopna sunga, insunga jong, chate lah a, dei le ngai aum a, lungkim louna um a le koima dang a aga kiphin pon. Anu le apa koma adei angai aseiyin, athum in akiphin ji e. Hiche banga chun ikivaihomnauva alenpen ilung kipau chu Kuki Inpi Assam ahin. Hijeh chun tuni hin kiphinna thei platform inei uva, Kuki Inpi Assam, KSO Assam, KSO NC Hills, ateng le adang dang kiloikhomna KWA lama ahin. Inei u hi mi vangpha ahiuve. Tuni hin lamkai chingin jong igel khel lou diu, igel khel peh lou diu chu, cha le naote hin lungnatna anei uva, lunga pogi anei uva, ahile akiphinna dinga lom lamkai kahin, kasei jouse po ding kahin, kasuhphel peh ding ahi ti hi. Tunia hiti tabang pa inei kha jeh uvin jong, Inpi lamkai ho chunga kipa thu kasei in ahi. Chun, kei hi alangkhat a Kuki Inpi Assam a hin Cultural Secretary kahin, tu le tu dinmun a hin, Inpi lama konin, tuchun Inpi pu a konin, Semang pu a konin, khohchan ja ding se ija tauvin, tuhin KSO NC Hills a, nikhat ni chun Inpi pu toh representative kilhenna kaga che lhonin, hiche lai mun a chun KSO NC Hills advisor dingin lhendoh in ka um kit in, thei le theilou a hiche mopohna kahin lah jal a chu, KSO NC Hills kivaihomna advisor hin a kahung din jong ahi. Hijeh hin kasei nom pen vang tuni ni hin, student kiloikhom ho NC Hills a hon jong kadei pen u vang hi, kikhentelna ho ilah u um tahen. Kipumkhat in kalchoi ute. Mi jat ipha pouve, kisimna a jong, ikimeh lhom uva, ikimeh tim uva, atam lam tah ikisim u jongle, mi jat ipha pouve. Hijeh a hin, hiche na lam a hin, lungset tah in, haosa Semang Pachong hon pan neilahpeh uvin lang, khochaga youth ho ahin, nu le pa ten pan neilahpeh uvin lang, mihon iti tabanga sadu asei uva, iti tabangin mihon kaichen ding iti jongleu, ihinau i identity u hi mangchom lou ding ahin. Songtum kilih chun, anoiya um sese chu atah ngal thotho ahin, ama chu ka insung mi ahin, ama chu ka inko ka u ka nao ahin ti akhen deh pon. Manipur a ithoh natnau jong chutobang chu ahin, ama chu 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 ahin, ama chu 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 ahin, katah khah lou ding ti ding pon, nal jeng sunga eitah jeng lai uva hin, eiho hin jih nei lang nei in pan lah tau hite, kanom pouve ti hi, NC Hills KSO kiloikhom simlaite hin kahin seinom uvin ahi je. Thu tam sei louvin, seikhel lou ma le lamkai cheng le haosa Semang Pachong, Student Forum, ating le adang dang kiloikhom ho koma ngaidam kathum in, tuin ajona pen a memorandum Inpi khut a kapeh nom uvin, chuchu thuching pun eihin simlah piu hen lang, hiche a pehlut toh kilhon chun keiho phat man ajona hung hitante, kakipah e. Sim thei in kati. Office of the Kuki Student Organization, Dima Hasao, Assam. To President Kuki Inpi Assam, Headquarters Songpijang, Haflong, Assam. Deimona thutut. Pu Inpi pu, amasan, Kuki Inpi Assam vaipo, nang le natohkhompi cabinet jouse, KSO NC Hills min in jana le sahlona sangpen kahin peuve. Tukah namsung huinun phalou tah in, eiho adeh a Dima Hasao NC Hills sungsan a eihin houlim jeng hi, keiho khangthahte, KSO te jeng in jong nommo le phamo kisan ahi. Kuki chanu chapa hijal a, Meitei ten mihem 200 val hinkho ana lah uva, ganhing kitha sanga gimnei jo a kithana ho le, numei ijat ham ho chunga khansetna le kichepna kinei ho thisan in namsung kitohna hinso ham tia akium jing laiya, melmate khopi Imphal a kache a, koima manse louva chamna thu kasei ho thu hi temna sangpen kahin phong uvin ahi. Meitei ten Imphal khopi sunga kon in le lou, nei le gou tampi, chan puma einodoh uva, chenkhompi thei hitahlou jeh uva, Kuki chaten achoma kivaihom ding separate administration kithum jing laiya, hitobanga melmate toh kihouna bola eiho district sunga mi thum ahung pan hi nommo kasah nau thu noiya bang hin kahin gollhauve. Khatna. Nisim 6/8/2025 nikhoa Imphal khopia Meitei CSO ho toh chamna thu seiya che, adeh a Dima Hasao District a kon vaikon, GB Samuel Chonkholal Lhouvum, Khumulnum, nina MN Mangminthang Lhouvum, Songbung, thumna hi amin chu kaga hechen pouvin, hijeh a chu amin hi kahin phutlou hitan, ahin ama hi Harengajao Dithokchera a kon ahi ti chu kaga mention thauvin ahi. Amaho cheng hi social boycott bol a lom ham, ahilouleh Kuki custom dungjuiya ipi lo a pha ham ti hi, Kukite kivaihomna sangpen Kuki Inpi anga seilutna khat um tei dingin thutup kahin nei jun ahi. Nina, phat masa laiya Hun Festival kigon laiya konin eiho NC Hills District a kon mihem tampi ana pampeh jing u ahin, hitia umchan hoilou ho chunga jong CSO ten thipsan jing jal uva hi, aban jong gam meikah banga chal jing dinga dinmun um ahin, hiche tobanga Kuki dehna kiloikhomna ho hi isuhthip diuvin jong ngehna kahin nei jun ahi. Aban achal ve le gamsunga gam lhomcha chengkhom ho kah a kihetthem tolona sangtah lhung thei dinmun in akilang tan ahi. Thumna. Chu, tu chunga vaikon ho hi Kuki ahiuvin, hijeh a chu eiho chonna dola Inpi na chung uva thulel neilou kah le Kuki jong Mizo tho bep hiding, Kuki mina kiloikhomna ho jong koiman isahna aneilou cheh cheh diu. CSO a panmun nei cheng jong tasetna ahin nei kah diuvin akilangin ahi. Lina. Jemtia amaho thu hi seilelna aumlouva, Inpi anga ngaidam akithum lou le, kala a gollhang thangtom kon khat in kitimlel jeh a, ahin tohkhah jeng u jongle Inpi in mona jouse kipoh din jong phondohna kahin nei jun ahi. Hijeh chun thil jouse aphatcha bola suhtup ding hi Inpi mopohna le Inpi hi dingtol a jabolna chan diu jong hijeh ahi. Chunga pohna jal a nampi damna pen ding gel a, kin sei ho hi mipite kivaihomna sangpen KIA Cabinet chengin agang lama isuhpeh diu jong kinepna lentah kanei uvin ahi. Kuki Inpi vaihom cheng Pathen in chihna lungthim pha nape jing tauhen. Hingsot hen, damsot hen, Kuki Inpi Assam. President James Doungel, General Secretary Leklin Doungel. Chubana, student lama kona chu kaga seitha nom khat chu, cha le naote hi gamsunga school college in umsun hi, Mahur a jong, Mahur Higher Secondary School a jong aumin, hiche jong khun KSO kiti umin, adang imacha khun hiche lai ko simlai te jong kipumkhat tah a umkhom uva,